Tapi naik kong abi. Atong bazan so do nakakinam ko do maminamagwampi do tazam. Mega ko do kambing, kalabaw, tay ko sapi. Kiba nagidi gumampi do taso, tingaw. Gumupo itazam ngabi do subay. Atong bazan so do Ijesu nga kiba nagidi pangalaman. Tay ko inabasan di Yesu mamagwampi di titazam. Ngabi. Jadi ingko ako do minsingubas. Tay ko ikamazon do menyesuaikan diri. Miampay di tazam ngabi di Yesu. Jadi nung agwampi atamangan na po ititazam nga tanto no do ubas kumada toko. Tapot ko ni. Dari kiwadi manja kumada toko. Pandai. Koyho kalati. Samono awi tagal do sunudan toko. Kiwa nagi dikingan. Sengyan do hobon toko. Tuminong mikot. Jadi nung opus toko di tazam di pinay ko ngabi. Mimang do kasanggup toko do momohi nununo po montok kaganapan di tazam di. Mega kozo do aha po do momohi montok kaganapan di hamin toko sendi. Jadi kiba lagi di toko di au kotong kizad di tazam. Mungkin pio vito toko nambo ngazon toko. Nung sangyan apatay itazam pogyadan toko. Tapi nung ay sa tazam na gumpizon na toko au dati sangko apimanan na toko. Jadi tapi naik kong abi itadaw bayno minggu bayno. Minggu keempat toko na itimpo da Paska. Itudo da toko igugumompi kambing biri-biri tabasi. Mugabit da toko da mamuso isay iti gugumompi kambing biri-biri tabasi. Amo tumazanzo kay toko ngabi tapi nay ko ngabi. Ay son na subay Jesus sandi igugumompi kambing biri-biri tabasi. Ongo toko, sandi Jesus damabos kumanda toko. Izono, igugumompi kambing biri-biri tabasi. Igugumompi kambing biri-biri tabasi, no po nga, songuhun, ipapondun do kaposizon daw montok di kambing biri-biri ngabi. Nakaintahang di Jesus kumanda toko. Tapi naik ko ngabi. Dari megadi na bos ko ditino. Sama ada kopyuman toko teko au. Ingkwa toko da papakan. Ingkwa toko da mintamong itazam ngabi da toko. Ingka nagi ipinokita di Jesus kumanda toko. Tamangan toko di sido. Mamoganap isido montok da toko. Ingkwa isido do papatak tayko minanak do kaposizon kumanda toko. Nongaw toko di bos tabitwa ditino. Songhun ipopondun do kaposizon daw montok di kambing biri-biri ngabi daw. Tadi ovizaw itazam do toko. Do sumadon toko apasi. Iso toko nga ovizaw apasi toko mazano do kapanayman do toko itinanam sa di Kristus ibos tabitwa di sidonagi. Dadi tapi naik kong abi kita toko nagi ikamazon do ciri-ciri do sanghun igugumompi kambing biri-biri tabasi. Kaysa na po nga obing ginavo. Kaduvo
kiva do kepedulianan. Katahun na po nga manantudok. Jadi akon ko miyagan di tuhun gajihon inongaw toko idbos tabi tuwa di tino. Aw sangko tamangan ko so i kambing biri-biri. Tadi miyagan nagi da toko tapi nay ko ngabi. Nung akon ko na sangano da toko. Aw toko sangko mamaduli tapot ka ni. Tadi mo ginut ako, mantad, tumaguvang di kaladya. Basi daw lation toko, iti napakambing biri-biri nga, aw abakas. Dadi memerlukan do, ikamazon da perhatian. Omingka toko nagi tapinay ko ngabi, id pamanan da toko, di kapasizon toko da tikid tadaw, aw toko abakas. Ino do sabab do memerlukan toko do kiningan in kaposizon do toko. Ito mo'y mo miyampay do toko, menentuduk do toko, mengumuhig do toko. Tadi, tapi naik ko ngabi, omozon do, sa toko na po, nga huguan ngabi. Teko church leaders. Omokon ko komozon do, oganop anu'y kamazon do formation do kapanantudukan kumada toko. Dadi kibada tidi ki pangkat, kibada jawatan, agazo pangkat. Atapi nung man ko zo kakal toko po do memerlukan kapanantudukan. Manta da kiningan sandi. Sebab Jesus migadi kamazon ko ditino mamaganap dahil kapasizon da toko. Tamoy mo toko da makiano. Isido sumambayang toko montok no da kaganapan da toko nagi. Dadi tapinay ko ngabi idminggo kaapat nagi diti kapyandot itadaw minggo do Minggu pamahaban, teko vocation Sunday. Jadi, kita toko dati gumui pelayanan, teko pastoral ministry. Iagab, memerlukan kesegeraan. Tetapi, apimanan toko do akuang o father, teko religious nagi, brothers, sisters, penampuanan, may da mamaganap, nuno ipakinuan, teko pastoral situation. Dadi ino, minggu diti, sumambayang toko, habin ako so, unsubon toko, ikamuhakan, teko tanak ngabi da toko, do sumimba, do pamahaban da kiningan. Sama ada jumadi do father, teko religious brothers sisters. Ogumo o tamoton katapi aku di imangamot. Tadi tapinay ko ngabi. Jesus igugumompi kambing biri-biri ditabasi. Iminanak do kapasizon kumanda toko. Jadi kanono patako do toko ikapasizon do toko. May do isa toko nga kano manak do kapasizon kumanda vokon. Sumambayang toko nagi fada ngabi religious brothers sisters. May do wakas isiho habi nakozo daid kapanampuanan diho do tikid tadaw. Dari kanono tapi nay ko ngabi mikotoko daid media do Eucharistia diti manay mo toko di Jesus may do abakas ain baguvan toko kano toko do sumasi papabal di abal tabasi di sido.